Mert. Mert. Gel lan bana. Bunu da oradan sana. Çok oynadı tamam oldu. Adam lideri demesi, evet etti. Çocuğu. Gümüşsu Gümüşhane Spor birinci mola. Gel gel sakin. Gümüşsu Gümüşhane Spor ikinci mola. Hepsi beleş. Onu yapacağız. Ben de yapacağım. Hakem sportif faaliyetler birinci mola. Hakem Sportif Faaliyetler ikinci mola. Gökada bir hakkı dönüyor. Havadan kime derse Saat geri zekalı. Geçebilir miyim? Mola.